Kitsissunnguit qeqertat Diskobugtip tunuata kujataatungaani inissisimasut ilisimaneqarpoq, timmiarpassuarnit najorneqartarsimasut. Naallu ukiuni makkunani timmissanit imarmiunit katersuuffiusarnerat annikilleriarsimagaluartoq nunarsuarmioqatigiit isaannik isigalugu qeqertat suli pingaarutilittut inissisimapput, ilaatigut imeqqutaallanit piaqqiorfittut najorneqartarnerat pissutigalugu. Maannakkut Kitsissunnguit Ramsar-konventionip piffinnik timmissanik imarmiunik najorneqartartunik nunatanillu taseqarfiusunik timmiaqarfiusartunik illersuiniarnerani ilanngutsinneqarsimalerput 1987-iminngaanniilli nunatta piffiit isikkanilli toqqarmagit Ramsarimi isumaqatigiissutaasimasut ataani allassimasunut ilanngutsillugit. Piffinni toqqarneqarsimasunit nunatsinneersunit ataatsimoorussutaasoq tassaavoq nunarsuatsinni pingaaruteqartumik toqqarneqartut isikkanillit taakku timmissat piaqqiortarfiisut najugarisartagaattullu inissisimammata. Piffiit aqqi tassaasut Aqajarua Sullorsuarlu, Qinnguata Marraa Kuussuarlu, Kuannersuit Kuussuat, Kitsissunnguit, Naternaq, Eqalummiut Nunaat Nassuttuullu Nunaa, Ikkattoq, Kitsissut Avalliit, Jamison Land, Hochstetter Forland aamma Kielen. Kitsissunnguit anisertarfittut 1940-kkunni najuisarsimasunit oqaluttuarinerat tikitsinnagu Marianne Jensenip ukiuni makkunani Ramsar-konventionip piumasai nunatsinni inatsisinut anguniarneqalernerat eqqartorpaa. Tassa Ramsarimi isumaqatigiissut, nunat tamalaat akornanni isumaqatigiissut Ramsar-konventionimik taaneqartartoq Danmarkip 1977-imi ilannguffigivaa. Taamanikkullu nalunngilarput nunarput suli namminersornerulinngilaq. Taamaalillunilu aamma Danmarkip ilanngunneratigut nunarput Savalimmiullu aamma ilanngullutik tassani ilanngutsinneqarput. Nunarput ilanngukkaluarluni immikkut piumaffigineqanngilaq Danmarkimut ilaammat tikkuaassalluni. Aatsaat 1987-imi nunatta taamanikkut inatsisartui, landsrådi, tikkuaapput sumiiffinnik isikkanilinnik nunatsinniittunik Ramsarip isumaqatigiissutaata ataanut ilillugit piukkutaminnik. Tassani oqaatigisariaqarpoq, uagut ulloq manna tikillugu 1987-imili inatsisartut taakku isikkanillit toqqarmatigit Ramsar-konventionimut nunatta peqataatikkusutaannut malitsigisaa iliuuseqartoqarsimanngimmat taakku toqqakkat illersorniarlugit. Tassani peqqutaasinnaasut arlalippassuupput, nalunngilagut aamma nunatsinni suliassaqartaqisoq tassuunakkullu politikkikkut allaffissornikkullu aamma suliassat allat immaqa oqaatigineqarsinnaavoq nukinginnarnerusutut isigineqarsimapput ilaatigut aamma allanik peqquteqarsimassaaq. Ukiuni kingulliunerusuni suliaq taanna Ramsarip isumaqatigiissutaanut naammassiniinniarluni suliaqarneq massakkut aallartisarnikuuvoq ukiuni kingullerpaani. Suliat assigiinngitsut suliarineqarnikuupput. Pinngortitap illersorneqarnissaa pillugu inatsit nutaaq, inatsisissaq nutaaq. Taanna annertuumik aqqutissiuussissaaq ilaatigut nunani allanik, nunat tamalaat akornanni nunatta isumaqatigiissutinut ilaaffiinut naammassinninnissamut annertunerusumik aqqutissiuussissaaq. Tassani sakkussat suusariaqarnersut allaffissornikkut politikkut allatigullu. Tamakkua qulaajarneqassapput siunnersuusiorfigineqarlutik. Aammalu inassutigineqarluni qanoq ilioraanni tamakkua naammassineqarsinnaanersut. Tassa seqilersuup kaaviinnaruttulersoq juunip naaneraninngaanniit juulip ingerlalernera ilanngullugu Aasiaat eqqaanni Nunatta Katersugaasivianinngaanniit inuit marluulluta nalunaarsuisimavugut illukunik aammalu inuit najortarsimasaannik qeqertat aqqusaartorlugit. Tassani angalanitsinni aallaavigaagut angissat. Taakku ilisimaneqarluarput ukiut kingulliit oqallisaangaatsiarsimaqigamik timmissanut atatillugu, timmissanik illersuiniarnermut atatillugu. Kisiannili uagut soqutigisagut tassaapput qanga ukiorpassuit ingerlanerini najorneqartarsimanera inunnit. Aamma uanga pingaartillugit ukua suli ullumikkut inuusoqarpoq angissat qangali atugaasimanerani eqqaamasaqartunik, ilisimannilluartunik, taakkulu aamma oqaloqatigisimavakka taavalu tamakkua tamarmik allagaanngorlutik aamma maani pigineqalersussaapput Nunatta Katersugaasiviani qaqugussamut paasissutissat illukunut sanilliullugit. Nutaannginnerpaat naammattoorsivugut qeqertani angissani, tassa qeqertap annersaani angissat. Tassani naammattuukkatta ilagivaat itsarsuarli Saqqaq kulturimi tassa ukiut 4000 matuma siornatigut najorneqartarsimavoq. Ujaraanerni sakkoqarallarnerup nalaani naqqussanik sulliviit naammattoorparput. Qangarsuarli atugaasimasoq. Kitsissunnguit qangaaniilli Aasiaat eqqaamiuisa anisertarfigaat. Anisertarfiupput ukiup qanoq ilinerani ajoqutaralugu piniagassaqarnerulertarmata. Periarfissaqalerattalu juulimi ornippagut pilersaarutigalugu ukiut 60-it 70-it matuma siorna pisimasorsiorfiginiarlugit. Avataanit akutsuttarput pukkitsutut. Qanorlu pingaaruteqartigisimanerisa takussutissartaraat illukut iliveqarfiillu. Ukiullu qanoq ilinerani aniserniartaqqooqisut. Ivaaminngaanniit manna toqarlugu aallartarpugut ilaannikkut marsimi. Umiaq qamutini soorunami qimussiullugu. Tassa tamaanga pigaangatta unnutsigippat, unnukkiartortigippat tassa issi. Tassa nivallugu illu, nivassinnarlugu. Taava ilua aamma nivassinnarlugu, taava qisussaq kukullugu illup iluani. Tassa upernaaq sikupernissaa ammassaallu tappaanit ammassaat imaattulernissaat. Ammassaqalernissaat tungaanut. Tassa maaniikkajuttarput. Upernaakkut. Taama qimaleraangamikku issortareersut qisussanillu pereersutik qalerassisaraanni. Taava qalerasseraangamik tamakku qisussat qaattungaanut ileriarlugit ulittaramikku maanga nunaminermik. Tassa masannaveerlugu. Tassa tamaanga pigaangatta unnutsigippat, unnukkiartortigippat tassa issi. Tassa nivallugu illu, nivassinnarlugu. Taava ilua aamma nivassinnarlugu, taava qisussaq kukullugu illup iluani. Taava kanorsuaq. Aamma iviit ukumi qaattungaata ivissuit naasaramik. Tamakku kanorsuit piiarlugit nutsullugit taava panerpallarterlugu tassami aamma qisummik takuffiunngilaq killisaatinnguaq ataaseq kisimiusarami. Tassa qiulertoqassanngilaq. Uagut meeraasugut arparujoq, tassami tamani qiimarujoq tassa kusertikkaat, kusertereeraangamikku tassa panerpat tassa isissuugut, tassalu kiassuarmut pilluta. Tamannaana aamma imaq puiseqarlunilu Raajaqarlunilu. Tassa tamaasa puiarpassuillu tikiukkaangamik. Tassa sualummik upernassakkut taamanna maajimi qiilukkat takkukkaangata. Kitsissunnguaninnguaq avalapput atuaruttulertagut. Taava sorarsissuatsugut ajoqit. Ilaannikkummi ullaakkut 12-inngitsoq immaqa marlulissat isertarput atuariartoritsigu. Tassa tamaasa sissamut ilaanni kagaleqquttarput ilaanni maannaartut tassa arpalluta meeraalluta milluorlugit milluumik qulaattarpugut qaqortarsuit qernertaranngikkallarmat. Aatsaat atuarnerput allersoortoq Kitsissunnguaninnguaq avalagappoq qaannat. Soraarniarit. Aaqqianartassiuk. Attugan anorlerneq ajorallarmat. Aap. Sikoqqaarasaarsuaq. Tassa qiilukkani tappikanngaanniit avalappata qaannat manngaanniit parsiaannarlugit. Seqqortut ujussummi tassa. Nuannertaqaaq tamaani uani akornanni ilaanni uani seqqaattuga naalittut naaleqqaanniu naaleqqaanniu nerinissaq qularnanngilaq. Maaneeqqaariarlutik. Tassami taava ullaaq naseqqaarallartarput. Tassa takusutillu avalagakkillu qaannat. Suu massakkutut angalatinnguaqqanngilaq naameqqinnarlugu. Taava taama pingunik kakkusattuarsuaq taava tunganut pingunik pitutillu aatsaat avalaneq naammagilerunaraangamik tassami avatatut qimagaannarlugu aqqusaartiterlugit tassa tamaanga tulattartut pilallutik. Unnukkut sua piareerlutillu marlulissi atuariartoritsigu atuarnerput nangillu taanna Mikael qiasuussimasusia. Ilumut qattungasumiuna isikkiunngitsorsuaq. Maluginiakkami ilagivaa aamma illukorpassuaqartoq sumi tamaani qeqertanilu aammalu sinerissami Diskobugtimi. Tassa imaappoq ilaqutariit ilaatigut arlalinnik illoqartarsimapput najortakkaminni ammassinerup nalaani aajuna. Taavalu aamma puisinniarnerup nalaani aajuna najortagaat. Nikkulinerup nalaani tamakkua. Taamaattumik ilaatigut immaqa inupparujussuunngikkaluarlutik kisianni arlalinnik najugaqartarsimapput. Piniakkat najoqqutaralluinnarlugit nunaqartarneq taanna malunnartorujussuuvoq. Uagut allagaatitoqqatta iluini naammattoorpakka 1851-imi. Allassimaannarput Grøn Island kisianni naluara sorlermiuusimanersoq qeqertami. Kisianni ilaqutariit marluk Jensenit Fly aammalu Fly. Taakkua najugaqarsimapput inuit 22. Soorunami inersimasortaat aamma tamarmik meerarpaaloqarlutik. Tassa ukiivittut aammalu immaqa pisiniarfinnguaqarlutik ingerlasimasut malunnarpoq tassani. 1852-imi inuit 24-nngorsimapput ilaqutariit taakkua amerliallalaarlutik. 1853-imi tassa nalunaarsukkut kingulliit pigisagut inuit 29-upput. Manna misilissuusarami Kitsissunnguit eqqaat, pingaartumik Saattuarsunnguit Kanitsut eqqaat. Maanilumi nuuit tamaasa ingerlaartorsuutit pisaramik, tappavanngaanniit taava ingerlaat maani Kitsissunnguit nuui pingaartumik Qeqqata tungaa. Tamakku sinerlugit, mitersuit ingerlaaraangata soorunami allanisulli timmisarniarlugit piniartarpaat. Tassa nutsersuarsuit maani qattaartut pukkinerup avatinnguaq tassa nutsanngittartut puisit qattaartarpaat assorsuaq. Qanorli ukiakkut taamani saqqarsarneratsikkaangat. Illu ataaseq angutitaanni aallartoqarsimanngikkaluarpat soqutaanngilaq, pisaqaruni tassa aamma taakku illut aallartoqanngikkaluartut aamma qialuakkat pissaannik tunissuaat. Qisuit maani atorfissaqartinneqarluartaramik soorlu illumut tuussaralugit qisummik nassaarluni takisooriummik. Tulluusimaarnartorujuuvoq. Tassalu taassuma qissiaa tassa allamik tiguneqassanngilaq. Taava qangut aappat qaqinneqarsinnaanngummat qaqinneqassooq. Tassalu taassuma ilaqutaasa, tassa ilaqutaasa taakkua qisuk taanna illuliornissaminnut allamulluunniit isumalluutigissavaat. Pangissani nunaqarfigisimasaanni illukut isikkaliliupput tassani. Taavalu aamma nunataani qeqertartaanilu ilivitoqarpaalussuaqarpoq aammalu iliveqqiviit, qimatuliviit assigiinngitsut. Soorunami piniariarfiit nalaanni qimatulisarput ukiukkut qimussimik aasassaminnik. Tassa angissat taakkuunerupput ilaatigut Ikamiormiut najornerusarsimasaat aammalu ilaatigut Qasigiarmiut. Innarsuatsiaaq aamma nunatoqaavoq. Illukoqarfeqarpoq marloqiusanik. Tamarmik soorunami ateqartiteraluarput. Ilaatigut illukorujussuit uani Ikerasaaniipput angissap tungaanut 20 meteringajannik takissusilik illukorsuaq ilaqutariit arlallit najortarsimasaat. Kiisalu aamma kujataatungaani kangerliumanertaani illukorpaalussuaqarpoq. Illukupilorujussuit qulaaluat tassaniipput. Tassalu illukut taakku ilaatigut nutaanngitsorujussuupput qanga najorneqartarsimaneranut ersiutaasut. Tassa taanna Innarsuatsiaaq nalunngilarput, Ikamiormiut aamma najortarsimasaat. Taavalu Kitsissunnguit taakkuupput Nivaarmiut nunaginerusarsimasaat. Taanna ukiut kingulliunerusut tikillugit, 50-ikkut tikillugit, 50-ikkut ingerlalernerit ilanngullugit nunagineqartarpoq. Upernaakkut ikaarfigineqartarluni. Taavalu imaluunniit suli ilaanni sikuusoq ikaarfigineqartarluni tassalu aatsaat sikuersimaleraangat qimanneqartarluni. Tassani illukorpassuupput, inuppassuit najortarsimavaat, ilueqarfeqarpoq. Aammalu avannaatungaani aamma illukoqarfeqarpoq annertuunik nutaannginnerusunik. Tassa piniariarfittut najorneqartarsimanera tassani malunnarluinnarpoq. Niaqornaq Akunnaarmiut nunaat taanna tassani nalunaarsorpagut uuttortarlugit illukut tallimat. 1900 ingerlalernerata immaqa missaani aatsaat illukuusimasut. Aammalu ilaatigut tassani aamma qanga ukiut kingulliunerusut atorneqarsimasut illut toqqaviilu takussaallutik. Avasillerpaajupput Saattuarsuit qeqertannguit tallimat. Taakkua timmiarpassuit ineqarfigiuartuugaat qangali. Taakkulu eqqissisimallaalluinnartut aamma tikippagut timmissanik misissuisut nioqatigalugit. Tassani illukoqarpoq tupinnalaartunik arlalinnik. Qeqertap annersaani tupinnanngilaq immaqa aamma aappaatigut kisianni paasivara kingusinnerusukkut tassaasut illut sananeqarsimasut ilaatigut sikuiaattoorluni imaluunniit annanniarfissatut piareersimatitat illunnguit sikutigut piniariarnermut sillimmatit. Aammalu ilaatigut aamma tassani najugaqarlutik sikunut avalattarlutik piniariartarsimapput piniarfiup nalaannaatigut. Qeqertat oqareernittut tassa pukkittukujuinnannguupput nunakkuminartuullutik. Soorunami imeqartut taakkua aamma najorumanerusarsimavaat. Nunannguit nuanneqigamik isikkuilu nunanut maani nalunngisatsilu soorlu Niva eqqaani allanilu pissuseq allaagamik ujarai issuinnangajaallutillu qaarsortaqaratillu. Tikikkaanni suna tamarmi eqqissisimasut eqqissinartutut misiginartarami. Eqqarsaatiginngikkaluarlugu tamarmik eqqissisimaqatigiillutik, nuannaaqatigiillutik upernaariartornersuaq atortarpaat. Isikkivik annertunaarlugu aammalu imatut kusanartigisumik isikkiveqarluni, suli inuunermut qiimmassaataallutik nukissamik katersineq pineqartarmat. Ilaatigut aamma tamanna taakku nunannguit tassa ornikkumaneqarluartarsimapput qangaanilli. Nalunngilarput ullumikkut ilisimannittut utoqqaat imaluunniit inuit qanga meeraallutik inuusuttuullutik aallaaqataasarsimasut. Taakkua paasissutissaataat tunngavigalugit pingaartorujussuusimapput. Upernaat tamaasa avalaffigineqartarlutik tassa qilalukkat ingerlaalerfiisa nalaanni aammalu puisit tamakkuninnga piniarniarfigalugit. Kiisalu ilaatigut ukiassalerneratigut imaluunniit aasap qaangerneratigut septembarikkunni mitit isallaraangata tamaani ikkarloqarfigini qaannamik ungoorlugit nunamut qaqitillugit miterpassuit pisarisarsimavaat ukiumut peqqumaatissat aalajangersimaqqissaarluni periuseqarlutik asiunaveersarlugit suliarisarsimallugit ukiuuneranilu mamartortuaralugit. Puisit neqaasa saniatigut aalisakkallu saniatigut allatuutigisarsimallugit. Tassa taanna inuusaaseq ingerlasimavoq piniakkat naleqquffiisa nalaanni ornillugit piniarfigalugit. Taavalu qaangiuppata qimallugit. Tassani erseqqilluarpoq piniakkat qanoq naalagaatigisut nunassittarnermut. Illuliortarsimaneq assigiinngitsutigut erseqqilluarpoq qanoq periutsit assigiiaartigisut. Inissisimarni soorunami pinngortitap anorimut anorlikkajuffiginerusaani ukiukkut sillimmartaarluni inissitaapput. Aammalu mallertarnerani, soorlu malissuartarnerani aamma illersugaallutik. Avatangiisit naalagaalluinnarlugit illuliortarsimapput, taamaattumik malittarisaqanngilaq aalajangersimasumik, kisianni qeqertut sunaluunniit tikikkaanni illukoqarfiit aamma nassaarineq ajornarneq ajorput qimerloorlualaarluni. Silammut isikkivik tassaakkajuppoq avammut sammisoq. Igalaaninngaanniit Katamminngaanniilluunniit avammut sammikkajuppoq, anorlerajuppallaartuunngippat taanna imaattoq, kisianni tassa sammivigikkajuppaat avammut isikkivik piniartortamik angallaviata tungaanut. Taanna malunnartorujussuusarpoq.